sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Kenzo Madly Kenzo, parfüüm naistele 80 ml. Idamaiselt lillelõhnaline Madly Kenzo parfüüm ühendab endas ka puiduaroome, muutes lõhna soojaks ja pisut vürtsikaks. Selle Kenzo parfüümi kompositsioonis särab lisaks meelijärutavale viirukiaroomile ka näiteks roosa pipar, heleliilia, apelsin, vanill ja seeder. Tunneta hurmavaid, õrnalt vürtsikaid aroome koos Madly Kenzo parfüümiga. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.